Okey, kita boleh mulakan Surah An-Nisa mulai daripada ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina, dan orang-orang yang yunfiquna, mereka membelanjakan amwalahum, akan harta-harta mereka, ria'an nas, riak kepada manusia, riak kepada manusia, wala, dan tidak yu'minuna, mereka beriman, billahi, dengan Allah, wala, dan tidak bil yaumi, dengan hari al-akhiri, akhirat. Waman, dan barang siapa yakun, ia jadi, asyaitan, syaitan, lahu, baginya, korina, sahabat. Korina tu korin, ya. Fasa'a, maka sejahat-jahat, korina, sahabat. Ayat 39. Wa maza, dan apakah alaihim, kerugian atas mereka, kerugian itu boleh dalam mereka ni, kerugian atas mereka, lau, jikalau amanu, telah beriman mereka, billahi, dengan Allah, wal yaumi, dan hari al-akhiri, akhirat. Wa anfaku, dan telah membelanjakan mereka, mimma, daripada apa yang rozaqahum, telah merezekikan ia akan mereka, telah merezekikan ia akan mereka, Allahu, oleh Allah, wa kana Allah, dan adalah Allah, bihim, dengan mereka, alima, amat mengetahui. Baik, saya semula daripada ayat 38. Walladzina yunfikuna amwalahum ria'an nas, dan orang-orang yang mereka membelanjakan akan harta-harta mereka, ria'an nas, kerana riak kepada manusia,
riya ni dia menunjuk-nunjukkan. Sebab riya ni daripada perkataan ro'a. Ro'a ni melihat. Jadi melihat-lihatkan. Ya. Jadi sukar kadang kita nak sampai tahap kepada ikhlas. Ya, sebab syaitan ini sentiasa cari jalan nak membatalkan kita punya amal ibadat, amal sedekah. Ya. Kalau nak bersedekah, ya kita nak tunjuk-tunjuk. Kalau tak tunjuk, kita tak puas. Ya. Jadi, inilah yang dikatakan dalam ayat ini. Ya, kerana riak kepada manusia. Kalau nak tahu, inilah perbuatan orang-orang munafik zaman Nabi. Ya. Dia menunjuk-nunjuk. Ya, kalau dia nak bersedekah. Ini ya sifat orang-orang munafik zaman Nabi. Ya, kadang lain-lain pula. Ya, syaitan ini akan membatalkan ibadat kita yang lain. Ya, kalau nak melakukan ibadat, tergerak dalam hati kita. Ya. Kalau nak pergi masjid, kadang tergerak dalam hati kita supaya orang pandang kita orang baik, orang alim. Ya. Jadi gerakan-gerakan itulah yang dikatakan gerakan syaitan. Ya. Jadi bila ada berlaku macam tu, kita hendaklah batalkan dengan niat kita yang ada gerakan macam tu, kita batalkan dengan ucapan astagfirullah, astagfirullah, sampai hilang bisikan-bisikan itu. Ya. Sampai hilang bisikan itu baru kita lakukan amal kita. Ya, sebab tak sudah-sudah kita asyik nak memperlihat-lihatkan, nak memperaga-ragakan ibadat kita. Apalagi kadang kita nak beribadat ni, nak pergi haji, nak pergi umrah. Contohnya nak pergi ibadat, bukan nak pergi melancong. Itu pun terkadang kalau kita tak siar-siarkan, tak rasa tak puas hati kita. Jadi apa tujuan kita nak siar-siarkan, kita nak beribadat? Kalau ia jadi riak, rugi tak kita ibadat kita? Ini kadang nak jaga hal-hal macam inilah. Kadang susah kita nak jaga hati kita. Syaitan ni tak henti-henti. Cuba perhatikan ayat ni. Wala yu'minu billahi wala bil yaumil akhir, dan tidak mereka beriman dengan Allah dan tidak dengan hari akhirat. Artinya orang yang percaya balasan Allah, orang yang percaya akhirat. Jadi orang yang tak yakin dengan hari akhirat, inilah yang dikatakan diperumpamakan orang riak kepada manusia, samalah dengan orang yang tak percayakan balasan Allah, tak percayakan adanya hari akhirat. Sebab itu orang-orang munafik, dia munafik yang tegar ni macam ni lah. Dia punya sifat, nak memperaga-ragakan setiap amalannya. Baik, wa may yakuni syaitanu lahu qarina fasa'a qarina. Dan barang siapa ia jadi syaitan baginya teman, maka sejahat-jahatlah teman. Ni Tuhan bagi tahu. Jadi bisikan-bisikan itu bisikan syaitan yang nak membatalkan amal ibadat sedekah hamba-hambanya. Jadi kalau kita jadikan terus-menerus syaitan kita sebagai teman itu, maka habislah kita ikutkanlah bisikan syaitan. Nak menunjuk-nunjuk, nak memperaga-ragakan. Jadi sampai bila macam tu? Nak sampai kepada tahap mukhlisina lahuddin, sampai tahap betul-betul mengikhlaskan agama untuk Allah. Jadi kita kena jaga hati kita. Banyakkan istighfar kalau seandainya timbul bisikan-bisikan demikian. Ini semua pembatal kita punya amal ibadat. Takut besok di akhirat kita rajin beribadat, tapi di akhirat kita tidak ada ajran, ganjaran tak ada. Macam mana tak ada ganjaran? Kita semak balik. Inilah salah satunya kerana ria'an nas.
Baik, kita sama lagi. Wa ma za'alaihim law amanu billahi wal yaumil akhir. Dan apakah kerugian atas mereka kalau diterjemah, dan apakah atas mereka, kita tak tahu apa bendanya, ya. Jadi dia ada mafhum, ya, yang kita kena fahami. Dan apakah atas mereka, maksudnya dan apakah kerugian atas mereka, ya, apalah ruginya, bahasa kita, apalah ruginya lah. Lau amanu, jikalau telah beriman mereka dengan Allah wal yaumil akhir dan hari akhirat, wa anfaqu mimma razaqakumullah, dan telah membelanjakan mereka daripada apa yang telah merezekikan ia akan mereka oleh Allah. Apa yang merugikan diri seorang kalau dia beriman dengan Allah dan percaya hari akhirat, ya, atau yakin hari akhirat, dan mereka membelanjakan rezeki yang Allah berikan? Apa yang rugi? Ya, tentu tidak rugi. Itu semuanya adalah untuk diri sendiri, pahala untuk diri sendiri juga. Wa kana Allah bihim alima, dan adalah Allah dengan mereka amat mengetahui. Ya, kalau orang tak tahu, ya, ibadat kita, orang tak tahu sedekah kita, ya, tapi Allah alimah, Allah amat mengetahui. Ya kan, kita nak beribadat lillah, kerana Allah, ya. Baik, sama lagi. Ayat yang ke-40. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yazlimu, tidak ia berlaku aniaya. Miskola, setimbang, zarrah, tulis juga zarrah, bracket debu. Wa'in, dan jika, taku, ia ada, hasanatan, kebaikan, yudha'ifha, ia gandakan akannya, wa yu'ti, dan ia berikan, min, daripada, ladunhu, sisinya, ajron, ganjaran, azima, yang amat besar. Sema, innallaha la yazlimu miskala zarrah, sesungguhnya Allah tidak ia berlaku zalim setimbang zarrah. Zarrah ni, ya, dulu kalau zaman turun ayat ni apa nak diterjemah, melainkan dia akan tunjukkan kalau debu tu dah halus kan, debu tu dah halus, ya, kita ambil satu debu saja, ya, pun kadang kita tak terambil, terlampau halus, ya. Jadi itulah yang dimaksudkan azarrah ni, ya. Jadi kadang diterjemah dengan makna debu sebab halus sangat, ya. Kalau sekarang ni bahasa atom contohnya, ya, tak apa, ya, dengan bahasa yang orang boleh faham, walaupun kecil macam atom sekalipun. Wa in taku hasanatan, dan jika ia ada hasanatan, kebaikan, yudha'ifha, ia gandakan akannya, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, dan ia berikan daripada sisinya ganjaran yang amat besar. Ya, bayangkanlah kebaikan yang dilakukan itu, walaupun hanya sekecil zarrah, tetapi Allah akan gandakan. Ya, kerana apa? Kerana ia dikerjakan dengan, ya, ikhlas, dilakukan dengan ikhlas, ya. Kita buat satu masjid, ya, ataupun kita, ya, telah membuat satu jembatan, ya, orang tak ada jembatan nak lalu lalang, kita buatkan jembatan, contoh, ya, ataupun kita, ya, ada kemampuan kita buat sebuah masjid besar, tak ganjaran kita buat masjid, orang situ tak ada masjid, nak solat Jumaat kita buatkan,
Ya. Tapi ya senang ya kita batalkan. Ya setiap kita lalu lalang kat situ dengan kawan-kawan, ini masjid yang aku buat ni. Ya, tengok masjid yang saya buat ni. Mesti nak ditunjukkan ya pada kawan-kawan. Ni jembatan saya buat ni. Ya. Jadi kita sentiasa nak membatalkan kita punya amal sedekah kita. Jadi macam itulah susahnya kita nak menjaga ya amal kita. Kita kadang susah payah kita buat, kita berkorban, tapi nak batalkan ni senang saja. Itu yang tersebut dalam surah Al-Baqarah. Banyak misalan diterangkan dalam surah Al-Baqarah tentang sedekah ini. Ya. Diibaratkan sebagai kebun yang terbakar, habis. Tak ada apa-apa buat kita. Tak ada pahala. Habis tanaman terbakar. Jadi kalau ikhlas, ini jawapannya. Allah akan gandakan dia ya, dan ia berikan ganjaran yang amat besar. Ya. Baik, sambung lagi ya. Ayat 41. Fakaifa, maka bagaimanakah iza apabila jina telah kami datangkan min daripada kulli tiap-tiap umatin umat bi syahidin dengan seorang saksi wajibna dan telah kami datangkan bika kepada engkau ala atas haulai orang-orang ini syahidah sebagai saksi. Semak semula. Fakaifa iza ji'na bi kulli ummatin bi syahidin, maka bagaimanakah apabila telah kami datangkan daripada tiap-tiap umat ya dengan seorang saksi. Saksi di sini ialah nabi ya. Allah nak terangkan besok pada hari kiamat tiap umat ada syahidnya, yaitu ada seorang saksinya, yaitu nabi mereka atau rasul mereka. Itulah ya sebagai ya ketua kepada umat itu. Ya. Wajibna bika ala ulai syahidah, dan telah kami datangkan kepada engkau atas orang-orang ini sebagai saksi. Maksudnya apa? Allah datang engkau di sini nabi. Jadi Allah jadikan nabi ini saksi kepada umat ini. Jadi ya umat-umat dulu ada saksinya rasul-rasul mereka. Ya, dan nabi adalah saksi kepada umat akhir zaman. Ya, sejak nabi lahir, ya nabi jadi rasul, itulah umat nabi. Sampailah akhir zaman, itu umat nabi. Nabi yang salam. Ya, bukan ya umat Nabi Isa dan sebagainya, bukan ya, tapi umat Nabi SAW ya. Sebab Nabi adalah ya, khataman nabiin, mana penyudah segala nabi. Baik, sambung lagi ayat yang ke-42. Yauma izin, pada hari itu, yawaddu, ia suka, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, wa asawu, dan telah durhaka mereka, ar-rasul, kepada rasul,
Lau jikalau tusawa ia disamakan, bihim dengan mereka, al-ardu akan bumi, wala yaktumuna, dan tidak mereka menyembunyikan, Allah akan Allah, hadisa cerita. Dalam bracket kejadian. Baik, saya masuk dulu ya. Yauma idzin, pada hari itu, yawaddu ia suka, allazina, oleh orang-orang yang kafaru telah kafir mereka, wa asau rasul, dan telah durhaka mereka kepada rasul. Pada hari, yaitu hari kiamat besok, orang-orang kafir suka kalau ya orang-orang kafir dan juga yang mendurhakai rasul ya, besok di akhirat dia suka macam mana? Lau tusawwa bihimul ardu, jikalau ia disamakan dengan mereka akan bumi. Maknanya itu satu penyesalan ya, penyesalan. Maknanya kalaulah mereka disamakan dengan bumi, ya, mati jadi tanah, jadi bumi, ini jadi tanah, dan tidak ada soal siasat lagi, dan tidak ada pembalasan ya, alangkah sukanya dia ya. Tapi rupanya ya ada pula hari kebangkitan. Dulu memang dia nafikan betul, dia tolak sekeras-kerasnya apa yang dibawakan oleh Rasul tentang adanya hari kebangkitan. Memang dia tak percaya ya. Tiba-tiba ada pula hari kebangkitan yang dia telah percaya, yang dia telah engkari dulu ya. Jadi dulu di dunia pun pernah dikatakan kita kalau dah mati habis dah jadi tanah dah ya. Muhammad tu bohong, mana ada pula dah mati dah hancur lebur jadi tanah kita dibangkitkan. Itu dongengan orang-orang dulu kala. Janganlah percaya kat Muhammad tu ya. Jadi bila mereka menghadapi suatu kenyataan betul-betul ada, masa itulah dia kata alangkah baiknya kalau aku jadi tanah, tak dibangkitkan semula. Inilah kesukaan mereka. Tapi dapatkah ya hal itu? Tak ya. Satu perkara lagi, wala yaktumunallaha hadisa, dan tidak mereka sembunyikan akan Allah akan cerita. Maknanya ya, mereka tidak dapat menyembunyikan dari Allah suatu cerita atau suatu kejadian yang berlaku di dunia ya. Ingat, dia boleh sembunyikan ya, di hadapan Allah tidak dapat mereka nak sembunyikan lagi ya. Rupanya dah mati dihidupkan semula. Ingatkan mati tu jadi tanah, rupanya mati dihidupkan semula. Itu yang mereka sungguh-sungguh menyesal ya. Itu yang mereka suka kalaulah mereka jadi tanah ya. Sukanya dia, tapi apa nak buat ya. Rupanya apa yang dibawa, yang diterangkan oleh Rasul ya, semuanya akan berlaku. Sebab itu kedatangan Rasul ni nak memberitahu salah satu perkara yang gaib, yang manusia tidak akal manusia tidak sampai ke situ
Ya. Jadi ya, Rasul nak bagi tahu adanya perkara yang gaib, yaitu ya hari kebangkitan. Itu adalah perkara gaib yang belum dirasai oleh manusia semua. Dan begitu juga lepas itu ada hari hisab, hari perhitungan, dan juga hari pembalasan. Ya, semua itu adalah perkara-perkara gaib yang datang Rasul untuk memberitahu. Ya, kalau hal dunia ni tak datang Rasul sebenarnya pun tak apa. Kalau hal dunia, manusia tak ada lampu, dia akan cipta buat lampu. Tak ada jalan elok, dia akan cipta jalan elok. Nak kenderaan laju, dia otak dia akan nak mencipta macam mana kita nak, ya, supaya jalan laju, ya. Diciptalah kenderaan-kenderaan yang pantas, laju, seperti kapal terbang, dan lain-lain. Itu tak payah Rasul datang pun tak apa. Manusia akan cenderung ke situ. Tapi hal yang berkaitan lepas kematian, itu adalah sesuatu yang ya manusia lalaikan. Ya, manusia tak ambil berat dan tak ambil tahu. Itulah menyesalnya orang-orang kafir. Ya. Bila ya datang peristiwa itu. Bagi orang yang beriman, ya dia sudah berpegang kepada rukun iman. Jadi salah satu rukun iman percayanya ada hari kemudian. Jadi dia percaya, ya sama ada, ya tinggal lagi beramal atau tidak, itu terpulang pada individu masing-masing atau tanggung jawab individu masing-masing. Tapi dia sudah percaya memang adanya hari kebangkitan. Ya. Baik ya, kita tangguhkan kita punya ayat sampai situ dulu, sebab ayat ini sebelah ni yang bawah ni panjang, dan panjang juga dia punya tafsirannya, ya. Ayat yang bawah ni, tapi kita tangguhkan dan kita sambung dengan pelajaran sorof dulu. Jadi itu ada permintaan, ya, untuk kita ulang balik hafalan nahu tu, ya. Hafalan nahu yang kita dulu sebut huruf jar, ya. Bagus juga tu kita ingatkan kuatir, ya, dah berkarat, ya. Lupa pula nanti, ya. Okey, kita teruskan dengan pelajaran sorof dulu, ya. Kita habiskan pelajaran sorof dulu. Okey, ya, boleh buka Ahmad. Kita bila masuk dalam tamrin berapa ni? Tamrin 11. Satu je ke? Satu. Okey. Tamrin 11 ni tasrifun nakis, ya. Nakis ni kita faham dia punya mu'talnya di akhir, ya. Huruf mu'talnya di akhir. Dan bab dia masih bab fa'ala yaf'alu. Kalau kita ikutkan wazan fa'ala, ya, kalau tamrin sa'a asalnya sa'aya. Ya, sa'aya. Kerana apa? Kerana akhir dengan ya. Ya, jadi bila dengan ya, kita tak perlu bunyikan ya itu sebab ya itu mu'tal. Ya, jadilah dia sebagai bunyi, ya, maksurah saja. Sa'a macam tu, ya. Sa'a. Kalau mudhari'nya yaf'alu, kita kalau nak dijadikan mudhari' asal-asal yaf'alu, yas'ayu. Macam tu, yas'ayu. Tapi ya tak boleh dibunyikan. Yu tu tak perlu dibunyikan sebab dia mu'tal. Jadi hanya sampai kepada ain saja. Yas'a. Ya, jangan yas'ayu pula, ya. Yas'ayu tu kalau kita nak asalnya yas'ayu, macam itulah. Nak memberitahu asalnya yas'ayu, macam wazan yaf'alu. Fa'ala yaf'alu, sa'aya yas'ayu. Itu asalnya macam tu. Tapi dalam tulisan tak boleh sa'aya yas'ayu. Dalam tulisan kena tulis sa'a yas'a, ya.
Baik, contoh yang diberikan dulu ialah larang, iaitu naha. Naha maknanya nahi, yang kita sebut nahi itu mana larang. Jadi naha, ya, nun ha, ya. Mudhari'nya yanha. Tapi adakah ya sebenarnya ya naha nun ha ya ni benar-benar ke dia? Ya. Nak tahu dia ya ke tak ya, tengok pada mudhari'nya. Mudhari'nya apa? Yanha. Yanha. Bunyi apa? Bunyi atas. Bila bunyi atas, artinya ya itu adalah alif, bukan ya. Kalau ya, dia akan bunyi bawah, yanhi. Yanhi. Naha yanhi contohnya. Barulah ya tu betul-betul ya. Ya, tapi kalau macam ni bukan ya, ini namanya alif maksurah. Ya. Alif maksurah. Jadi diakhiri dengan alif. Nak kenal dia ya atau alif, tengok mudhari'. Kalau mudhari' bunyi depan yanhu, tu waw. Kalau yanha, alif. Kalau yanhi, ya. Nak kenal kedudukan madi dia, sebenarnya alif, waw atau ya, tengok mudhari'nya. Ya. Kalau bunyi mudhari'nya bunyi atas, yanha contohnya. Sa'ya. Sa'ya pula. Yas'a. Itu maknanya ya alif maksurah. Ya. Okey, kita teruskan. Kalau sa'a mudhari'nya apa? Yas'a. Yas'a. Masdarnya sa'yan. Amar is'a. Jadi alif dia hilang. Is'a. Ya. Alif sin ain saja. Is'a. Nahi la tas'a. Isim fa'il sa'in. Isim maf'ul mas'iyun. Makan mas'an. Ada tanwin. Mas'an. Zaman mas'an. Alat mis'an. Madi majhul su'iyya. Mudhari' majhul yus'a. Ya. Saya nak ulang balik. Sa'a tu ya ke alif? Sa'a ya, alif. Macam mana kenal dia alif? Tak. Ya. Ya, nak kenal ya okey. Apa dia? Okey. Nak kenal dia madi dia sa'a ni alif ke waw ke alif ke ya ke, tengok mudhari'. Ya. Bukan tengok madi tak boleh. Tengok madi kadang ya pun bunyinya atas. Ya. Tapi kalau tengok mudhari', kalau mudhari'nya bunyi atas, tu artinya alif. Sa'a yas'a bunyi atas. Okey. Artinya dia tu alif. Contoh. Tak ada huruf mutal ada? Yang alif tu lah huruf mutal. Alif maksurah tu. Ini untuk apa? Fail apa tu? Fail amal kena buang. Fail amal huruf mutal dia kena buang. Walaupun waw ataupun ya ataupun alif kena buang. Buang. Buang dia punya. Yang mana? Ama nahi ya. Isim fa'il. Buang.
Masih maintain lagi. Ya. Sebab itu apa tujuannya? Tujuannya kalau misal kata nak tengok dalam kamus, dia nak cari perkataan sa'a ni apa maknanya? Carilah sin ain ya. Sin ain ya tak ada pula. Sin ain ya. Bermakna kita tak hafal mudhari'nya. Mudhari'nya sa'a yas'a, artinya sin ain alif. Jadi artinya kita kena cari dalam kamus sin ain alif. Macam tu. Barulah jumpa sa'a. Ya. Kalau kita cari sin ain ya, memang tak jumpa. Sebabnya apa? Dia bukan ya. Dia alif maksurah. Okey. Satu perkara. Yang kedua, kalau nak cari dalam kamus tak jumpa juga sin ain ya, cari sin ain alif. Tak ada sin ain alif, sin ain waw. Kaedah dia lah. Ya. Ada 3 perkara saja. Kalau tak jumpa alif, waw, tak jumpa waw, ya. Macam tu. Ya. Okey, nombor 2. Daha mudhari'nya? Yadaha. Masdarnya? Dahyan. Amar? Idha. Nahi. La tadha. Isim fa'il. Dahin. Isim maf'ul. Madhiyun, makan. Madhan, zaman. Madhan, alat. Midhan, madi majhul. Duhiya, mudhari' majhul. Yudha. Okey, ya. Kemudian kita itu makna hamparkan, ya. Nombor 3 makna sara, sara dengan makna condong. Sara mudhari'nya? Yasra. Mudhari' masdarnya? Soryan. Amar? Izha. Nahi? La tasra. Isim fa'il. Mana pula ma pula? Sorin. Sod dah jadi mim pula. Isim maf'ul. Masriyun, makan. Masran, zaman. Alat. Masran, madi majhul. Mudhari' majhul. Yuzra. Okey, nombor 4 dengan makna melewati, iaitu na'a. Na'a mudhari'nya? Yan'a. Masdar? Na'yan. Amar? Nahi? La tan'a. Isim fa'il? Na'in. Ada tanwin, ya? Na'in. Isim maf'ul? Man'iyun, makan. Zaman. Alat. Min'an. Madi majhul. Nu'iyah. Mudhari' majhul. Yunna'a. Okey, nombor 5 dengan makna mengembala, ro'a. Ya. Ro'a mudhari'nya? Yar'a. Masdarnya? Ro'yan atau ri'ayatan. Amar? Ir'a. Nahi? La tar'a. Isim fa'il. Ra'in. Isim maf'ul. Mar'iyun, makan. Mar'an, zaman. Alat. Madi majhul. Ru'iyah, mudhari' majhul. Yur'a. Ya. Okey, satu makna condong. Kalau madi ikut wazan. Madi condong. Telah condong ia. Kalau mudhari' ia condong. Kalau masdar
Kecondongan. Kecondongan. Kalau amar, condonglah oleh engkau. Condonglah oleh engkau. Ya. Nahi, Jangan condong. jangan engkau condong. Tak payahkan kan. Jangan engkau condong. Ya. Lazim saja. Kalau isim fa'il, yang condong. Isim maf'ul, yang dicondongkan. Itu boleh kalau majhul. Yang dicondongkan. Makan. Tempat condong. Zaman. Masa condong. Alat. Alat condong. Madi majhul. Telah dicondongkan ia. Mudhari' majhul. Ia dicondongkan. Ya. Itu maknanya ya, perubahan ya, bila dia berpecah. Ya, itu dikatakan tasrif. Ya. Mana ya, dia berpecah antara madi jadi mudhari' dan seterusnya. Ya. Okey, untuk akan datang, okey. Apa dia? Tanwin? Yang isim fa'il ada tanwin. Ada tanwin. Nahin ada tanwin? Nahin. Ada. Kalau tak, cuba besarkan. Ya, kalau dalam yang saya hantar tu cuba besarkan. Ada tanwin tu. Ya. Kalau tak ada, letak tanwin. Tapi saya hantar tu ada tanwin. Nahin. Isim. Ada tanwin. Iya, ada tanwin. Dia yang ada tanwin ni masdar. Isim fa'il. Isim maf'ul, makan, zaman, alat. Itu yang disebut isim tu. Semuanya ada tanwin. Ya. Masdar ada tanwin. Yang lain nampak ada tanwin tak? Yang saya hantar tu ada ataupun hilang baris satu. Tak apa ya, betulkan ada tanwin ya. Okey, untuk penutup kita ada tak huruf-huruf hafalan tu? Ada lagi tak? Cuba tengok huruf hafalan. Huruf hafalan tu tengok ya. Huruf jar, huruf jaza, huruf jazam, huruf nasab. Yang pada buku nahwu tu kan ada huruf lembaran. Lembaran yang berkaitan dengan huruf tu, ya. Baik, kita sebutkan huruf jazam dulu. Nombor 1. Lam, lamma, alam, alamma. Lam amar wa du'a, lam nahi wa du'a. Lam amar wa du'a, lam nahi wa du'a. Yang kedua, huruf jazam dan syarat inmaman. Inmaman. Mahma izma. Ayyun mata. Ayyana, aina, anna. Aisuma, kaifama. Ya. Nombor 3, huruf syarat yang lain ya. Iza, lau. Laula, lauma. Kullama, lama, amma. Yang keempat, huruf jar ya. Min, ila, an, ala.
Tiba lam. Rubaka fauta. Munzu hatta. Ya, nombor 5 dikatakan huruf ataf. Waw fa summa au am imma bal la lakin hatta. Nombor 6 huruf nasab ya. An lan izan kai. Lam kai lam juhud. Hatta au fa waw. Ya, nombor 7 huruf nasab ya. Termasuk likaila likai. Li'an li'alla alla. Ya, nombor 8 kana dan saudara-saudaranya. Kana amsa asbaha zolla. Bata soro laisa. Ma fati'a ma bariha ma infakka. Madama mazala adha. Nombor 9 dikatakan inna dan saudara-saudaranya. Inna anna lakinna ka anna laita la'alla. Ya, alhamdulillah ya, kita ulang-ulangkan tetap minggu ya, mudah-mudahan ingat balik. Sebenarnya dah hafal semua tu. Dah al-hafiz pun. Buku mana? Kertas dia kertas kuning dulu. Ya. Tak tahu ada tak? Tak tahulah kalau dah jadi biru ke, ya. Atau apa nanti cari. Oh. Ada beralih lah tu. Ya. Cuba carilah, insya-Allah ada tu. Ya. Okey ya, sekadar itu dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah tadi, insya-Allah. Sadaqallahul azim.